Rappelle-toi de ce vieux roi déchu dans son royaume dégénéré, et de sa cour traînant son crâne dans les jardins, illuminé par les yeux de la reine en sanglots cachés en haut de la colline. Elle prit la fuite anonyme en assemblant un vieux rafio. Elle navigua durant des lunes sur le tissu des océans, pêchant les grenadiers fantômes et leurs arêtes de diamants. Elle s'oublia dans les tempêtes, vendit son âme à des murènes, se battant contre les sirènes auprès des navires de pirates. Demi-déesse des quatre vents, adoptée par tous les dieux sombres, elle échoua sur une terre pure, vierge et inconnue des hommes. Elle s'autoproclama la reine nouvelle de ce territoire nu, dressant son arme et l'écumeur au rythme des meurtres et du chahut. La reine des monts du Morimondo, la reine des monts du Morimondo. Elle invoqua la pluie de braise, habillant chaque graine de poussière, puis les lacs en ébullition fondaient le récif comme le glaçon. La reine dans son palais de flammes nommait l'orage comme émissaire pour qu'il transportait sans frontières l'horreur aux 10 000 horizons. Mais dans les grottes, encore indemne et en secret la résistance, menée par 5 000 éléphants, armés de courage et de transe. Ils ont enfilé leurs armures, conçues en os de braconniers, imploré les esprits du vent, de la montagne et des marées. Les éléphants du Morimondo, les éléphants du Morimondo. Des éléphants répondent les grands corbeaux de lune, l'armée des bandits cormorans et les vautours mangeurs d'écume, les nuées d'anacondas volants, les ours de la plaine et zébrunes, les millions de sauterelles carnivores, les loups aux mâchoires enclumes, les veuves noires, les panthères blanches, les fées du pays de Révence, les lynx palmés, les lions larcènes, les grands gibbons souffleurs d'abeilles, la horde des bisons souterrains et les moustiques de 4 mètres 20, les chiens savants, dresseurs de vagues, les derniers elfes du Landrag. La bataille du Morimondo, la bataille du Morimondo. Les affrontements durèrent de printemps, emportant nombreuses villes, le vent transporte encore aujourd'hui les vibrations d'antan. On dit que les marées avalèrent l'ensemble du pays et qu'au fin fond d'une mer aride prospère un royaume d'éléphants.